Bien roule. Wi, London trip, MBC tiket bis, reform elektoral. Pa de kestion. Reform elektoral, nou ouver a de propozision. Nou ena enn propozision ki nou konsider ideal, kifer nou pou al rod lezot propozision? Fransman, mo konsider seki, an tout imilite, pena personn ki rod solision plis ki mwa, plis ki nou. Mo konsidere ki seki nou pe propoze, li ideal. Kifer mo pe dir sa? Li vremem introdwir enn doz de proporsionel. Se fezan, li konsolid lademokrasi, li konsolid linite nasional, li konsolid rol bann fam. Li retir tout referans kominal dan nou konstitision e kandida nepli ena pou deklar so kominote. Me anmemtan, li rasiran. Anmemtan, li rasir dimoun ki ena traka dan zot latet. Li vremem ideal. Donk, nou, se apre mir, mir, mir refleksion, apre boukou de resers, ki nou vinn ek sa propozision la. Azordi, se la propozision de MMM e du MSM, amwin ki li pe rod fer cheap, amwin ki li rod fer cheap politics. Travayis dir wi, inanimite, nou fer enn pa de zean an avan. Dot kestion? Lor lekonomi. Lor lekonomi? Par rapor a sitiasion ekonomik, kan nou ekout ou e nou ekout le minis di Finans, donk, se later, lesiel, me nou dir se... Mo pa krwar ou gagn rezon si ou'nn bien lir seki Duval pe dir se dernie tan. Relir, al get bien. Okontrer, li pe repran tou bann koze ki nou ti koze. Nou ti warn zot, nou ti warn sitadin, apre nou ti warn li. Ti warn zot. Aster la, koze inn bien sanze. Aster la, koz koze bann inpak de kriz an Erop, ralantisman dan bann pei emerzan, mem Lasinn, Lind, mem koze li pe koze. E la, alavey di bidze, ou pe dir mwa sa, alavey di bidze, li vinn dir, au ministère des Finances, les préparatifs ont déjà démarré en marge de la préparation de la loi des finances pour un budget qui sera un exercice compliqué. Lekonomi reel an difikilte. E li pa al dir li, hein, li pa al vinn dir sirtou de sekter, konstriksion, ou plito tourism e konstriksion, an ord dinportans, si mo kapav dir. Antouka, konstriksion e tourism, tourism e konstriksion, de sekter an gran difikilte. Duval mem rekonet sa. Me la, hein, sa bann zot bann fenomenn. La, ki manier pou ed konstriksion, cancel enn lavantaz ki bann firm lokal ti gagne. Fek deside la. Zot rapel, ena kelke tan de sela, alor, tel pei ti pou pret nou larzan, a kondision ki tender ouver a bann firm zis sa pei la. Mo ti lev enn tole, nou ti al gagn lot larzan, nou ti fer enn apel dof internasional, rezilta, mo pe sit de memwar, plis ki 300 milion, si mo pa tronp mwa. Letan fer apel dof internasional, plis ki 300 milion roupi nou'nn ekonomize. Parski bann kontrakter internasional ot ki lepei konserne. La, sipoze, akoz enn labank ki pou pret nou kas pou enn proze, akoz li'nn dir non, pa kapav, sa donn enn lavantaz 15% bann firm lokal, san reflesi, san rod alternativ, gouvernman nek enn fer. Sa semenn la, la. Alor ki lalang deor, bann konpagni konstriksion, zot inn lir le rapor de Dinan, Pierre Dinan, inn pibliye enn rapor lor difikilte lindistri di batiman, de konstriksion, ki manier pe favoriz bann firm etranzer, e ou la? La, sa semenn la, san refleksion, san diskision, parski enn labank ki pou pret nou kas demande, wa, cancel 15% preferans. 15% preferans, se ki ete, kan ti ena enn tender, alor bann firm morisien ki anplway plis ki 80% zot staff, zot travayer morisien, zot ti gagn 15%. Atraver lemond, li existe sa, hein, pa zis a Moris. Atraver lemond, li existe, preferans nasional. Li legal, li existe. La, li sifi ki enn labank dir, non, non, cancel, wop, cancel. Nou gete ki Duval pou dir. Ki konsta ou fer par rapor avek... Pardon? Sitiasion bann PME? PME, blablabla, boukou blablabla. Duval inn sey fer enn zefor. Se vre. Atraver bann labank prive sirtou. Me tou zefor ki ou fer, kan anmemtan ou met intel minis de petites et moyennes entreprises, e madam intel à la tête du corps paraétatique responsable des petites et moyennes entreprises, be al sot dan larat plito. Tou bann gran, gran plan de Duval, tou bann zaze, koze, et cetera. Me kan ou ena sa debi dlo la, ase. Me Ramgoolam fou pa mal, li. Li bizin transfiz. An se ki konsern lenerzi, Linion Eropeenn inn inpoz so bann kondision. Inn kwa? Inn inpoz so bann, inn dir... Li pa enn kestion inpoze, Linion Eropeenn pret kas. Li ena bann kriter, ikonpri li exize avek rezon ki ena transparans. Nou osi, dan lepase, an 2000, 2005, ou trouv nou donn enn kontra san enn apel dof internasional, ninport kisannla vini, dan latransparans. Linion Eropeenn avek rezon insiste ki ninport ki kontra, ninport ki proze, bizin dan latransparans. Pa enn kestion inpoze, sa. Li koumsa dan tou bann pei modern, e zot pret zot kas, zot dimann enn minimum de garanti ki kas la pa pou al anglouti dan bann skandal. Donk, Linion Eropeenn pe ed nou boukou dan lindistri sikriyer, an zeneral. E an zeneral. E dan sa ka la, nou lor mem longer donn. Fode mo redir li, zot lor mem longer donn ar nou. Al delavan san pli tarde, enn apel dof internasional dan latransparans, 50 megawat. Par kont, si gouvernman fer teti, al delavan dan labsans de transparans, abe, li ava al rod finansman, li kone kote. E a bann kondision ki nou fek trouve dan lindistri de konstriksion. Zot pa tro, tro favorab a bann teknolozi ki pa partikilierman. Ki sa, ou kone, Linion Eropeenn, pa bann farser kouma nou ena isi, o gouvernman. Zot pa dimoun serye. Zot ena enn prezize kont le charbon an zeneral, avek rezon. Nou tou kone ki, sur le plan international, charbon le pli gran polier. E ki donk, zot ena enn prezize kont charbon an zeneral. Avek rezon, ankor enn fwa. Me pou enn ti pei kouma Moris, tourne, vire, zot inn gete, zot inn ariv a sa konklizion la. Malerezman ou erezman, me gaz la, gete, mo mansionn gaz taler la, me gaz la, inport de, sipa Qatar, sipa sa, sa kou ki sa pou koute, nou enn ti marse. Pou inport gaz de Qatar oubien de Mozanbik, ki aster la Mozanbik inn dekouver gaz, aster la li pe koumans, de miliar e de miliar sa pou kout zot pou zot export li. Dabor bizin kondans li, enn gaz, sa bizin kondans li, fer li vinn likid, apre dekondans li, servi li. Se lavenir, ena lavenir ladan. Me pa dan 1 an, 2 an, 5 an, hein. Me nanpes, kouma mo dir, kan pou fer lapel dof, les gaz osi rant ladan. Me Linion Eropeenn, bann dimoun realis, zot ena zot bann prinsip an zeneral, answit zot get enn ti pei kouma Moris, eski bizin enn nouvo santral ou non? Wi. Ki bann opsion? Limite. Limite. E se poukwa, esansielman, nou oblize swazir ant charbon, state of the art, le mwin polian posib, oubien bagas charbon. Mie servi bagas ki nou ena, servi bagas ki reste. Me pa les pou kouyone par personn, hein. Mwa, mo konn bann proze ki dan ler. Personn pa pou kouyonn mwa. Mo ena mo bann konseye, mo bann exper, personn pa pou kouyonn nou. E kouma dir Angle, nou pa hold the brief pou personn. Nou pa la pou defann entel ou entel ou entel. Fer enn apel dof dan latransparans, les dimoun vini, Sarbon, bagas sarbon, gaz, mem lwil lour, hein, mem lwil lour. Dan lepase, ti ena enn proze, Suzor, ti ena enn proze lwil lour dan lepor. Me pa ti fezab e pa ti rantab. Me mem lwil lour osi, kan ou fer lapel dof pou enn santral 50 megawat, li vit over. Sarbon, latest technology, bagas sarbon, sa pou donn dimoun. Lwil lour, gaz, open. Les zot sakenn vini ek so propozision, e lerla, nou swazir seki dan lintere Moris a long term. Touzour lor lekonomi, avan nou retourn enn kou lor laktialite, si ena any other question lor lekonomi? Ok, be si ena lezot kestion ki mo pa'nn mansione. Donk, ou pe atann leseans pou... Wi, mo pe donn Ramgoolam, mo ena boukou dout. Hein, mwa, mo panse li pou fer cheap politics. Mo panse, mo redir, hein, mo panse li pou fer cheap, li pou sey fer cheap politics. Mo panse ki le white paper, dapre seki mo lir, dapre seki mo tande, mo panse le white paper pou enn flop. Me antouleka, li'nn demann 10 zour, pran lapenn telefonn mwa, tousala, demann 10 zour adisionel apartir di 1er. Abe, dimans prosin, pardon, samdi prosin. Li tom le 10. Savedir, wikenn prosin, nou pou gete, sipa enn ena baba, sipa tifi, ti garson, nou pou gete. Nou pou kone. Mo donn li enn benefis di dout, me enn ti pti benefis, hein. Mo pa donn li enn gro benefis di dout, mo donn li enn ti pti benefis, lor baz so performans ziska prezan. Me, benefis di dout ziska le wikenn prosin, nou a gete sipa ena white paper oubien red herring. Any other point? Any other question? Kouma koz angle koumsa. Sa herring la. Ok, mersi. Bon wikenn, pa gagn tro fre.